kas te saate aru, et nagu at this point see pole isegi enam naljakas. Ma kohe räägin teile, kui väga ma olen selle video lihtsalt pingutanud, see pole enam normaalne. Kiire backstory. Ma olen seda videot esiteks nädal aega edasi lükkanud. Teiseks, üritsin teda filmida 2 tundi tagasi. Sain mental breakdowni. Hakkasin nutma kaamera ees. Nüüd alustasin uuesti. Filmisin veerand tundi. Ja see kaamera lülitus välja ja kustutas kogu materjali ära. Ja ma panen uuesti alustama. Ja ma võiksin teha pausi ja seda edasi lükata, aga mul pole aega. Ja see on elu üritamas panna mind failima. Aga mina ei kavatse täna failimist harrastada. Tšauki, mina olen Maria ja ma sellest isegi ei tea enam, kust alustada, sest ma olen seda nii mitu korda juba rääkinud. Tahtsin, et see video oleks mukbang, sest ma olen tahtnud teha mukbangi kaua oma kanalile. Ma ükskord proovisin filmida mukbangi ja ma sain aru, et ma ei suuda täissuga süüa. Aga ma siiski tahaksin teha sellest mukbangi, sest ma tahaks seda titleida mukbangiks. Aga kuna mul ei ole väga toitu, mida võtta kusagil hetkel, sest ma just ennem sõin, siis me teeme ühe mandariiniga mukbangi, sest mukbang teoorias tähendab, et sa sööd kaamerees, nii et ma hetkel söön kaamerees. Kui teil on ka mõni mandariin, mida süüa, siis võtke ma mandariin ja sööme koos oma mandariine ja masetseme. Ma räigelt igatsen neid päevi, ma samal ajal koolin mandariine järge siis kurjad olgaine, kui mu kanal oli nagu üks suur prügikast. Ma uploadisin sinna ükskõik, mida ma tahtsin, nii et mul oli täiesti ükskõik sellest. Ma ei ole sitan videot üli ammu uploadin, sest mul on pidevalt tunne, kui ma mõnda tahan filmida, et sellel pole pointiga ei viitsi kuulata. Kuid seekord ma ütlesin, et raudselt ma loodan, et vähemalt ühel inimesele näiteks on see huvitav, vähemalt üks inimene tahab kuulda sellest. Ma sain oma mandariini kooritud, nii et alustame. Kõigepealt üldine life update. Mul on välja kujunenud väga huvitav nädala ajakava. Esmaspäevast reedeni ma olen üks Maria, kes käib koolis ja keskendub koolile ja võibolla monteerib heal juhul. Ja siis jõuab kätte nädala vahetus ja siis ma proovin reede õhtuga ja laupäeva pühapäevaga teha ära kõik asjad, mida ma pean nagu olen pidanud nädala jooksul tegema. Ja põhjus selleks on see, et minu sees on just nagu kaks mina, on see, kes koolis käib ja siis see, kes videoid teeb ja need kaks mina ei saa nagu koeksistida. Ja tänu sellele ma peangi nagu nädalavahetusel ennast kokku võtma kõik asjad ära tegema, mis liidib tihti mental breakdownini, sest see tähendab väga vähe und ja väga üldiselt halb elukvaliteet, et selles suhtes läheb mul päris hästi. Tegelikult 10. klass on nii palju lihtsam, kui ma arvasin. Meil nagu lõpeb väga vara, ma olen saanud treenile keskenduda, see on väga tore. Lihtsalt ma ei suuda teha videoid koolipäevadel. Ja praegu hetkel ma teen videoid koolipäeval ja ma tean, ma olen sama segadusest kui teie, aga sellele videole eelnes ka mental breakdown ja mingi miljon probleemi, nii et noh, see ongi põhjus, miks ma ei tee koolipäeval videoid. Me võiks segmentid ka teha, see oli minu life update segment, sellepärast, et mukbangidel on ju siiski segmentid ja meil on ju siiski mukbang. Segment number 2, minu videoid. Videoidega mul on selline kriis, jah, et ma ei tea, mida teha, sest mul on tunne, et mis ma teen mõtetu. Ja ma tean, et iga youtuber maailmas on nagu kommenteerikal, mida te näha tahate, ma on teie abivaja, aga nagu mul on teie abivaja, sest ma olen kriisis. Aga nüüd on uus aasta, nüüd on hea võtta asjad kokku ja teha uus plaan. Kas te tahaksite, et ma oleks, näit räägiksin enda videot, nagu rohkem räägiksin või teeksin asju? Kas te tahaksite, et ma nagu oleks rohkem, nagu räägiksin endast ja nagu näiteks rohkem enda elu või te tahate, et ma käiksin kohtades ja räägiksin mingitest muudest asjadest. Nagu see on väga raske, kui sa ei tea täpselt, mida inimesed tahavad ja probleem on selles, et ma võiksin osustada ainult enda järgi, aga ma ka ei tea, mida ma täpselt tahan. Kõik arvamused on oodatud ja ma võtan igasuguse kriitika, konstruktiivse kriitika, ka väga mõistlikult vastu. Kui te mõtlete, et issand, Maria jälle tuleb ja siis jälle kaob kuuks ajaks ära, siis tegelikult ei, sellepärast, et selles järgmine nädal läheb Oskari ja minu jõuluspecial video ülesse, sellepärast, et on jõulud ja ma ei saa seda edasi lükata. Ja siis on mul ka paar ägedat projekti tulemas ja samuti ma kavatsen teha ka nagu aastavahetusvideo, mida ma iga aasta teen. Ah, olen sobrantki teada, et sa peaks tegema vlogima videoid, sest paar reaalselt olen väga stakis. Segment number 3 on YouTuberid. Ja see on väga kiire segment. Emma Chamberlain tegi mörtsi. Meil on Lauraga plaan üksteisele Sad Boy Hour need pusjad tellida jõuludeks ja ma väga loodan, et see plaan on päris sõpest, et see merch on reaalselt nii lahe. Ja also, Alicia tegi enda podcasti ja kui te kõik mõtlete, et ma üritsin kuulata seda, aga see pod nii huvitav, mul oli sama. Ja siis ma kuulasin seda osa, kus nad rääksid behind the scenes'i mingi enda manageridest ja tiimidest ja agentidest ja assistentidest ja see oli nii huvitav, nii et ma lihtsalt võtsin, et ma peaks vajalikuks teile mainida, et see on väga huvitav ja ma väga soovitan seda vaadata, kuulata. Meie neljas segment on healthy elu.
annan kõigile teada, et mina olen üritanud siis tervislik olla. See on äärmiselt keeruline kooli ajal. Ma ei saa sellega hakkama, ma hetkel ei ole tervislik. Aga ma vähemalt üritan. See on see, kuidas minul läinud on. Selle tervislikusega ongi veid see, et kui mul on motivatsiooni, siis mul ei ole. Kui kellegi on tippe, kuidas reaalselt kooli ajal ka nagu normaalselt toituda ja trennis käia. Okei, trenn pole probleem, aga toituda, siis need oleks väga oodatud. See ei ole mukbang, by the way, sest nagu ma ei söö, ma ei suuda süüa samal ajal. See on üli rämbeli video, ma nagu, noh, see ei ole puttikeda, see ei ole hea video. Aga mul on tunne, et viimasel ajal ma tunnen ennast nii disconnectitult. Varem oli see suhtlus, nagu minu ja teie mu vaatate nagu kuidagi vahel tugevam, aga viimasel ajal ma olen lihtsalt kogu aeg kaanis, kui ma uploadin, siis ma uploadin mingid vlogi, kus ma pikemalt millestki ei räägi ja siis teil pole nagu reaalselt ülevaadet üldse, mis toimub. Ma loodan, et mind see video aitab, ma loodan, ma ei kavatse seda liiga pikaks teha, et ei peaks liiga kõva mind kuulema. Aga tegelikult mul on üks tore uudis veel teile. Kui te mõtlete, et Isan Maria annab täna mingi sponsorship, siis see pole see sponsor, et mul ei maksta selle eest, et mina ei teeni selle asja pealt, mis siin hetkel nüüd toimub, ma hakkab, aga kui te jälgite mu Instagrami, siis ma tegin kaasa ühes ägedas projektis. See on selline Daughters raamat. Ma võin teile enda pilti näidata ka. See on siukene artsi ja see on põhimõtteliselt üles ehitatud niimoodi, et siin on nagu erinevad inimesed, no tüdrukud. Ja siis on siin kõrval nagu quote'id põhimõtteliselt sellised. Ta on nagu sektsioonidega ära organiseeritud ja seal on erinevad teemalised quote'id. Ja ma võimus tegin selles projektis kaasa ja selle raamatu põhi nagu minu jaoks kõige läbivam joon on see, et see nagu naturaalsus ja nagu naturaalne ilu ja värkisärk ja selle esimene official no makeup shoot, mis ma tegin, mis oli väga äge. Ma sain teha ka giveaway ja kui sa oleks olnud lihtsalt selle raamatu giveaway, siis ma ei tea, kas ma oleks ta teinud sellepärast, et nagu ma tean, et inimesed vihkavad, kui kõikide kanalid on overflowed. Ma ise ka vihkan, kui kõikide kanalid on overflowed giveawaydega. Aga see on giveaway, mida ma pole kuskil kuulnud. Et nagu ma pole kuulnud, et keegi sarnast giveawayteks, esiteks on võimalik võita see raamat. Aga ma pildistasin seda Evelyn Mikomäega seal XL Studios on ju. Ma pildistasin enda Halloweeni lookiga seal. Põhimõtteliselt mul anti võimalus loosida välja lisaks raamatule ka photoshoot seal studios. See studio on nagu mega nice and ilus. Noh, te nägite mu videos ka seda. Nii et, jah, ma loodan, et ta pole mu peale pahased, et veel üks giveaway on. Aga nagu, see on lihtsalt minu mõelest juba äge, nii et nagu it doesn't count. See on juba äge, it doesn't count, mis kuradi loomikas ei ole, Maria. Mul meeldib enda giveawayd väga lihtsakoelised hoida. Kommenteeri alla, kuna see raamat on nagu quote'idega inspireeritud, ehk siin on igasugused nagu mõteterasid inglise keeles on, see on väga äge jõulukinka, by the way. Kommenteeri alla enda kõige lemmikum quote, mis sul on, kui sul on mingi lemmik quote. Või mingi quote, mis sul praegu nagu, või tsitaat, mis iganes. Ja siis kindlasti lisa alla ka enda mingi Instagram või miski, kus ma saaks suga ühendust võtta. Ah, ja by the way, kuna on ainult üks võitja, siis see on veits unfair, kuid muidu on see Apollos müügil, aga see on müügil 5 euri odavamalt kui otse tellid ühelt lehelt. Ma panen selle linka alla descriptionisse, siis sa saad põhimõtteliselt selle 5 odavamalt, mis nagu 5 on ka raha, vähemalt minu jaoks. Nii et kui te tahate seda kellegile võibolla kinkida, see on sõike väga artsi raamat, ütleme nii, siis ma panen selle linki, kust saate seda odavamalt tellida. See oli lihtsalt minu väike projekt, mille kallal ma töötasin ja mida ma, või noh, ei töötanud, me tegime selle fotoshooti, aga tahtsin seda teiega jagada. Aga nüüd on kell saanud nii palju, et mul hakkab veenand tunni pärast kontrolltöö. Jah, me teeme õhtul kodus kontrolltööd väga häiriv, äärmiselt häiriv. Ma niikuni ei tahanud seda videot väga pikaks venitada, nii et ama go on ja. Ja ma lihtsalt loodan, et ma saan uuesti luua selle bondi, mis meil kunagi oli. Ja et ma kindlasti, noh, ma ei saa öelda, ma hakkan tihedamine postitama, sellepärast, et nagu ma ütlesin, mul on väga keeruline ajakava. Aga jõuluvaheaeg tuleb ja siis ma vlogin kindlasti ja ma proovin võimalikult palju nagu asjudele ette filmida ja värki ja üldse postitada, noh, ma võin öelda kõike, mis ma tahan, aga noh, teie jaoks nii kui nimetari paitsi ja kui ma reaalselt seda tegema hakkan, nii et I'll see you soon, on ju. Ma nüüd jätkan oma mandariinide söömist, sest video ajal ma seda teha ei suutnud, nii palju siis meie mukbangist ühe mandariiniga. Soovi teile kõigele edu, olge tublid ning näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau! Fun fact on see, et mul isegi ei maitse mandariinid.